want? You want hokey pokey? Arā, ko te rā whānau o taku tamāhine, otirā ko tōku pāpā. Nā, koina tō rāua, i roto i te rangi kotahi ko ngā rā whānau e rua, nō reira e mea ana ko te 53, otirā te rima tāpiri toru ngā tau pakeke o ēnei tokorua nei. Nō reira kei te whakatairanga pouritia, te whakatairangatia pouritia te reka o ngā kai. Ēnei nei e kore āhei ana, māku te kai. Engari tonu, i te, i te kai rānui, he kaha nōku ki te kai i ngā mīti. Waiho ēnei hukahuka mā ēnei tangata nei, o te rā, te whānau paki nei. Nō reira, ko tēnei ko Tira, me tōku bābā a Mike Senior, e tapatapahi ana i te kēkē, e wāwāhi ana i te kēkē, kia āhei te katoa te kai atu i ahau nei. Nō reira, ngā mihi ki a koutou, ā, pouri atu.